Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, smr siq bala yaef nan mae. Iqnan tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, Yeqsur naeq-aer tiq mur laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv, Lurkaf sanqbof yawhuiq 5, yawzaq 27-anr nae 35-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Khoernar, Yeqsur dov-ir-awr, Leqbir laer myanr-eu kawqtaf-eu tsawrhaq tiq ghaq, kawqtaf-eu sarnar-anr nuirluf gar yamawr-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Leqbir cawqtur lar-awr, yawqjeq navluf byaerdzae yaf jir-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Khoernar, Leqbir-aq, aqyawf-euq nymr lafkhoer Yeqsur-anr huiq-eu hawqbyawr tiqbyawr lawr-euq mae. Kawqtaf-eu tsawrhaq ghawqmyani hawr-eu tsawrhaq nuideuq khawf, aqyawfmaf naeq-aer hawqjae-anr hawqjawq jawqluf-eu mae. Paqliqsaer deuq hawr-eu aqyawfmaf-euq armur-anr taf-eu zanrsanrkhof dawqmaeq-eu saqlaq deuq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae kawqtaf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu iqbaxzaq deuq naeq-aer nawmaf dzaqtaf dawrtaf te. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Jawrshar dovluf-eu deuq nargawr lavsav-eu ghaq-anr maqloq-a. Jawrshar maqdov-eu deuq taef-aer nargawr lavsav-eu ghaq-anr loq-eu mae. Aqcawq yawzeu baw-eu tsawrhaq deuq-anr kur-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Iqbaxzaq deuq iqbax binoeq pov ni kur-eu laer oe-euq ma. Tsawrhaq tiqpav na deuq Yeqsur-anr heulof-aer aer-eu mae. Yorhaq-euq zaqlanr deuq tiqkhaeq maqtaq ni maqdzaq-eu zanr janr janr-aer guiqlanq shar-eu mae. Paqliqsaer deuq-euq zaqlanr deuq khawf, khoerlof-aer janr-eu mae. Aerkhawf, nawq-euq zaqlanr deuq-aq, khoerlof-aer maqjanr ni dzaqluf dawrluf-eu nga tawr. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Miqzaq sheuq-eu ghaq kharjawr khoerkeuvni, oermr bar gar lar-euq daqyan deuq-anr maqdzaq-eu zanr bi janrnya te lor. Maqbi janrnya. Aerkhawf, miqzaq sheuq-eu ghaq-anr aqyawfmaf naeq-aer maqbi jawrni bisheuq byov ghae-eu tiqnan keuvle taef-a. Khoerngae jawr, aqyawfmaf maqdzaq-eu zanr janr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. 2002 khof-anr Orlaev-anr Aeqlaeqdir laer myanr-awr, baseball laer kur-eu bawrduir muiq-eu tiq mur dovlar-euq mae. Aqyawfmaf aqcawq lof-aer maqdur lerni muiq-eu mirnae, muiqnya duidui-eu cawq tiq ghaq cawv-ir-euq mae. Khoerghaq dzeurlar-euq 21 khof-anr muiq-eu paw muiqnya duidui-eu smr ghaq-euq maeqnan paw jawr-eu mae. Tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq zeur-eu gharduq pyur khawf maqanr-eu mirnae, Birlirbin laer kur-eu muiq-eu paw aqyuif geuf-awr yawqjeq navluf-anr haw-eu khoerghaq hawr-eu, muiqzaq deuq-anr kuruiq-awr hawngae, muiqzaq deuq-anr yawkhav-aer maqsiq nya-a. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr byaer-euq mae. Yawfmaf yawf-anr parhaw ngae, teudeuq-aq, yawkhav-aer maqmuiq nya luf-a laer haw-eu khoerdeuq 20 pov bi ghaqler-awr, arsaq saqlar ngae-aq, muiqnya dzaeqdzaeq-eu 103 pov ghaqler-awr naqbaf tif pyeuflar-euq mae. Garkawv khoerdeuq-anr ngar noeqmawr lar ngae, Yeqsur Kali armur khoerdeuq-anr sheuquiv laf ngae, Gaqliqlaer-euq lan-anr ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq, mirkhanqzaq deuq byae-eu kawqtaf-eu tsawrhaq heudeuq-anr Yeqsur nae tser-euq gar hawngae, zanqler paq-aer ghae-eu mae. Zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae gardanr maqtsoeq-a laer sawrtaq-eu deuq-anr, Miqyaer nae dirdaq-aer tserdov-awr, baoq jav-eu tsawrhaq deuq daq bi ga-eu gharduq, mirtsaqzaq nae ghaqbaq duidui-eu laer sawrtaq-euq deuq-anr Miqyaer nae dirda-aer tserdov-euq mae. Yeqsur-aq, gar mr-eu gar laejae-awr, mr-eu deuq-anr tser-euq mae. Aqyawfmaf-euq baqdanae mirtsaq khoertav yawshaef dovlar-awr, mirkhanq parlar-euq uqtaf, arsiq siqle-eu gar yamawr-euq mae. Heugar aqdui dzawgeuf-eu jeq anr-eu mae. Tiqpov nav aqdui yawqha-euq ghoercawq-anr taef-aer pov-eu mae. Khoeruqtaf, baoq jav-eu tsawrhaq smrmuiq smrbaw deuq-anr taef-aer pov-awr, irshaqzaq deuq-anr hawteq naeq-eu uqtaf, jawqghae-anr khawf haw-eu mae. Yeqsur Kali-aq, mirkhanqzaq deuq maqgeuf mawf-eu deuq-anr, Miqyaer-euq lafkhoer tiq mur bimur lar-awr, yawqghaq navluf-anr gar tiqkawv lof-aer bimr-euq mae. Teumirnae, aqdui khawf heugar haw-awr nae dzawgeuf-eu lafkhoer taqhuiq taqmanr-awr yawzeu bawnaeq-awq. Aqyawfmaf khawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq ghaq zataq-euq mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqghaq navluf tiqkawv mae. Tiq ghaq tirghaq maeqbawq mr-awr, Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae ganrdzanq taq-euq lof-aer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awq. Aqcawq hawngae seqleq khanqsaer bijav-awq. Yeqsur-euq lafkhoer nae dzawgeuf-awr, Miqyaer-euq khanqsaer bidov lar-awq. Miqyaer-euq lafkhoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf gardanr tsoeq-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu naqdur pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqngeur. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, bi khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr